Kifla. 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 How do you know if you're ready when you're not ready, and kind of ready and ready all at once? Kifla. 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 Kifla.
You know what? You should see a doctor for that shit. Kiflam. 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 It ain't a cult. It ain't a cult. It ain't a cult. Kiflam. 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 Thank you.
Kiflam! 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 Kiflam, Kiflam. Kiflam, Kiflam. Kiflam, Kiflam, Kiflam. Kiflam, Kiflam. Kiflam, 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 Kiflam. Trees talk, but they're not very interesting. Kiflam, Kiflam. Am I finished? No. Your journey is just beginning. Have you cast off the cane? Have you observed your inefficiencies? I guess so. Then they no longer exist. You are ready. Ready for what? To make another investment in yourself. Bring a generous tithe to the center in Vinewood, and I will personally receive you.